Dicía outro, mira que agulla ten este viño, e dice, sí, por eso me botan nun dedal, non? El concello de Barco de Valdeorras ha presentado un vídeo para promocionar una de las fiestas más importantes de su calendario. Un vídeo para promocionar la Festa do Botelo de Barco, que este sábado alcanza su edición número 23. El evento, desde el concello, intentan que sea una mirada temporal para que la gente se haga una idea de lo que es la fiesta, que no se reduce a la comida en sí, sino que va acompañada de toda una celebración. Quieren compartir que el ambiente que rodea el evento es muy especial y, a su vez, convertir o Botelo en referente máximo do barco. El vídeo habla de alegría, emoción, encuentro y sabor.